достар, бүгін біз қайран дастығы деген блогды ойнайтымыз бастап кеттік. Бір өзіне тықтан бірінші братанға басалсын деп. Оны ой әлі ол жақта емес. Жоқ, ол жақта емес. Ол жақта емес. Неге неге шықтың? Ол жақты өтті салған. Айттым мен оған. Бірақ ол ол жақтан іздеп. Мен жақтан өтірік істедім. Өтірік шықтың мына жақтан. Кухнядан іздейсің. Кетіп бара жатыр. Жоқ. Салқын. Жыл емес. Салқын. Нас кейін аппын ма? Жоқ, компьютер жатып қарашы бар. Салқан. Мына. Ол жерге вообще тыққан жоқпын. С. А жо, ой, С деп ма? Жылы-жылы деген. Сан жылы деп қала берем. Ой, жылыны С деп қала берем. Жылы. Салқан. Салқан. Ой, мына астын салқан болып кетеді. Салқан жерге тиіп кетті. Жоқ. Жылы. Жоқ. Сыр қалай дейді? Қалай дейді? Ручка самай шығарады. Онда емес. Онда емес. Жоқ. Әлде омедір. Сұған дәрғасына жақындап тұр. Жоғарда ғой. Жоқ, бұл жерде емес. Мұғыр қай жерде екенін білет сияқты. Не көріпсің алдыңнан? Енді айна ішінде болмайды шығар. Айна ішінде қарап тұрған жоқпын. Алдыңнан не көріпсің? Не көріпсің алдыңнан? Саған қарама қарсы. Емес. Қарап тұр саған. Саған да қарап тұр ол. Жоқ, ол емес. Мен да. Ей, байт отыра. Спичку ұмайды шығар мен. Қасың да тұр болсам. Адам жоқ. Сыр қазір болсам. Жыла-жыла. Жыла. Сы. Ей, жылы болып тұр ғой енді. Жыла, сы. Сы. Мұның ішінде ба? Е, табақ болып ішінде. Ол ше самай жаңы мен де. Мұның ішіне мен қарап. Сен дәл өзіңе қарап тұр. Сен бана мұның ішіне мендің ғой. Сол кезде саған қарап тұр бұл. Сен оған қарап тұр, ол саған қарап тұр. Атай мұдан бастады ғой да. Ма. Ішіне? Тау ал тосар. Тосар тау ал. Маркетингнен тұнта. Тау. Тау. Бұл. Көзіндім. Тақтың бұлым. Веремос. Оны. Болды. Видео жақсы. Тұр. Достар, болды дейді. Тоқтаршы.
жоқын ояқ мұз бәше. Ұрық басын сен ояқ қарғысын. Не қытамыз? Мен мұнау не достар? Қапыдар мен не қытамыз? Сау тағын оған кішін емес дәлі. Кухинада, кухинадан сізде. Кухинадан, кухинадан. Қазалас, сүрме, қана жақ. Емі, құзалында тұрған жатты көрінге қалды ғой. Кухина жаққа енді тұқпаймыз. Ия.